Bon, comment dire? L'air, l'air, et l'histoire. Un air, mine de rien, de n'en pas avoir l'air, les traits masqués parmi les ombres transparentes que le vent libre laisse claquer du sol au ciel comme drapeau planté partout où il n'est plus. Ah, un air donc, de fort bonne mine, allant bon train s'en allait fredonnant sa chanson sans parole. Sur le chemin de nulle part, à son bivouac, autour d'un feu de joie qui ne manquait pas d'air, il rencontra l'histoire qui lui conta la sienne. Il y était question de mains et d'instruments, de toutes choses qu'il avait vues sans savoir qu'elles portaient un nom prononçable dans l'air. Et il apprit ainsi que le sien était terre. Non, pas terre ni terre, le corrigea l'histoire, juste air, sans avoir à prononcer le T. À propos, en veux-tu une tasse? Il est prêt. Il en but tant qu'il put, et quand il eut fini, l'air allait répétant le fin mot de l'histoire, air par ici, air par là, air partout, moi, gère. Impossible de le convaincre de se taire. Ayant vite repris son souffle pour parler, il se tint un peu moins que lui-même, un peu quoi, quand il apprit soudain des lèvres de l'histoire, qui en savait beaucoup, et sur elle, et sur lui, et tout le reste, une chose insensée. Que l'air qu'il était, et celui dans lequel il était, mais qui pouvait aussi être dans lui, n'était pas le même air. Qu'il n'avait pas la même mère. Laquelle n'était pas la même que celle que, etc., etc., etc. Waouh dit l'air à sa nouvelle amie l'histoire. Que de mots à tiroir. Je me vais de ce pas tous les mettre en musique. Mots, pas, mettre, musique, etc., etc., etc. Dans cet élan, je vais même inventer la danse. Existait-elle déjà? L'histoire ne le dit pas.